Bangladec loiyóne héndilla UN Secretary Council loiyóne hás gorí UN loiyóne ar dunú tiní torfóttu miliyóne hás gorí Arkanor mazé hána lana foóñsaibálla kucíc goijjíl dé, ín nakamiyab óiye dé ín kessú hóbor loi. Ar decór bútore héndilla Arkanor bútore Mog bagir torfóttu héndilla Murung ókkolóre miting gorí enar héndilla cúbida ókkol rasta neelai dedde ínor kessú hóbor loi, Rohingya ókkolóre zulúm gorédde ínor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí ene Amerika hókumotor torfóttun héndilla 20an, 19an foijjonto decór manúic ókkol héndilla Amerikar mazé zai no faribó buli hoi enar sain goijjé dé ínor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí ene Malaysiar mazé refuji ókkol héndilla ze honó decór refuji ókkol, Bormar refuji ókkol Amerikar zonna muckilot de muúntun hálot sámna gorá foredde ínor kessú hóbor loi. Ar hás gorí Amerika hókumotor torfóttun héndilla Gazare Israelor torfóttu borbadi gorédde ínor babote hás gorí enar no mate bóli ene UN or torfóttun héndilla sinta perecani zahér goijjé dé ínor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí ene Sopiyo townor mazé héndilla Mog bagir torfóttu diyan foijjonto town kobza gorí faijjé bóli hoi enar elan goijjé dé ínor kessú hóbor loi. Uggúa Arakan Salvation Armyr commander, uggúa Arakan Salvation Armyr uggúa fua sáñti bái cóhid óiye dé ínor kessú hóbor loi onora sá házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mora dármai mukum bála asón, alhamdulillah bála asón, bála asón, bála asón. Aijja óilde 6 tarík, 6 mac 2025. Baradar bái, hás gorí enar yara ottú héndilla UN or torfóttun héndilla Bangladecór hókumot loi miliyóne ze ekkán koligatar buli hoi enar ofis bani enar Bormar bordaror mazé hás gorí ekkán ofis bani enar Bangladecór hókumotor torfóttun UNHCR só, UN só héndilla miliyóne dunú tiní torfóttu miliyóne hás gorí Bormar bútore zein zalem government e hás gorí zulúm gorí ene héndilla amatta Mog bagiye zulúm gorí din bodin maa boin ókkolóre mari enar refuji banai ene héndilla bilor mazé hále tambu bani aijjé dé héndilla maincóre modot goríbolla bóli hoi enar UN or torfóttu kucíc goillíyo, lekin Bangladecór bútore héndilla Bormar bútore ofis bani enar Bangladece sáñt di ene hás gorí UN or torfóttu modot goríbo bóli hoi ene ínor babote Bangladecor mazé beci bodda gótona ói zargói dé ínor babote hás gorí búror babote héndilla Daktor Yunusore maincé, bout maincé attack gorédde hínor babote hás gorí ene héndilla 4 taríkka, 6 macór 4 taríkka zibá Bangladecor mazé miting óiye, íbar mazé UN or torfóttu de héndilla UNICEF or torfóttu sáf sáf gorí hoi diyé dé, zibá Bangladece ofis bani enar Bormar ekule modot goríbolla bóli hoi enar UN só, UN Secretary General só hás gorí enar aró oinno oinno party cámil ói enar modot goríbolla sár, ín añára héçe ofis banibar honó sáñti nái bóli hoi ene héndilla UN or torfóttu sáf sáf gorí ene juab diyé dé héndilla dehá zar. Ar Bangladecór hókumote ofis or nam bani enar UN e zodi héçe sóru samana eri enar héçe foijjonto modot gorá foille modot no goríbo. Há, ítarattú zodi bos insaniyot báfe sinti gorí enar zodi decór bútore zodi héndilla Bangladecóttu zodi ítara modot gorí ene Bormar bútore goli ene modot gorí fare hoddúle goríbo, ar zodi héndilla honó hámar officially ofis bani enar modot gorá fore hoile ítara modot no goríbo bóli héndilla UN or torfóttu elan goijjé dehá zar. Aró sáñte sáñte héndilla ze ekkán duni dec loi enar ekkán bordaror mazé ze ekkán honó hámar ofis banibo, ofis bani enar sóru samana héçe simpan gorí rakíbo, yá bade hána lana dibo, ennan kanunir hotá, kanune zodi duni dec razi rabbot ói enar zodi héndilla zodi ofis bani ren zodi hoódde óile, to modot goríbolla rasta asé. Ar zodi hítara zodi razi rabbot no ren zodi hoódde óile UN or torfóttu modot no goríbo bóli enar sáf sáf gorí hoi diyé dé héndilla dehá zar. Ar Cinar torfóttu no héndilla osó zodi UN zodi hámi no mazé cámil táke, ofis bana mazé zodi cámil táke Bangladec loi enar, ar Cinar torfóttu no héndilla modot no goríbo bóli héndilla sáf sáf gorí ene hoi diyé dé héndilla dehá zar. Baradar bái, enar sáñte sáñte hás gorí ene honó thaimor mazé Arkanor bútore zedún koum ókkol asé, hás gorí ene Hindu, Musolman, ar Borgua, Murung, Ciyang, Kessang, zeto dhoilla zat asé eriya, beggúnor bútore héçe nattafaki gorí ene Mog bagir torfóttu military zendilla zulum no goré, héndilla double zulum ókkol gorí ene héndilla Rohingya koum ókkolore borbadi de, tabá goríbolla kucíc goré dé Mog bagir torfóttun. Héndilla gota hailla foóru tokriban dui ek dinor bútore Murum loi zaiyéne, Mondur mazé hás gorí Murum fara ókkol zaiyéne, Murum loi miting goijjé dé héçe bútore Murungor zimmadar só hás gorí Mog bagi só miting goijjé dé héçe bútore hás gorí ar Murung ókkolore héndilla iskul foribálla, ar Murung ókkolore héndilla Mog ókkol zendilla gorí sole héndilla democracy hísabe gorí soli faribálla, ek zagattú ar ek zagat zai faribálla bóli tarare héndilla aming order ókkol diyé bóli hoine héndilla Mog bagir torfóttun elan gorí dé héndilla yó dehá zar. Din bodin Rohingya koum ókkolore zulum gorát asé, kintu bútore bútore Indo Murum, Sak, Mok, zin asé, iín bekkúnore ejazot asé, tará fura Arkanor mazé zendilla mone héndilla business gorí faribó, ar zendilla mone héndilla gorí faribó, ar héndilla fuainsaindóre iskul forai faribó buli héndilla Mok bagir torfóttun usong gorí ene tará meeting or sáte héndilla fas goijjé de héndilla yó dahá zar. Baradar bái, enar sáte hás gorí enar Amerika hókumotor torfóttun, ziba Donald Trump asé, ibar torfóttun héndilla 19 cán foijjonto decór manúic ókkol hás gorí ene Amerikar mazé zai no faribó buli ene tará sign gorí felaiyé de, hér bútore hás gorí ene Borma, ar óilde Iran, Afganistan, Somalia, aró héndilla dec, beci dec ókkol mane ki asé, tokriban 19 cán foijjonto decór manúic ókkol héndilla honó uggwá manúic Amerikar mazé zai ene tái no faribó, Amerikar mazé passport loi zai no faribó buli hoinore, taralla passport bondo hoinore Amerikar torfóttu officially sign gorí ene héndilla Donald Trumpor torfóttu fura duniyai dahá de héndilla dahá zar. Ar hás gorí enar ossó zodi héndilla Bormar manúic zodi zai no fare zodi hoó de, añára ze Rohingya refugee ókkol así, Bárot decór mazé, yáto Malaysia, Thailand, Indonesia, oinno oinno India, oinno oinno zagar mazé, Bangladecór mazé héndilla refugee ókkol asé de, tará héndilla foroborti Amerika zaite beci muckil ói zaibo, héndilla muá muckil óibo de héndilla dahá zar. Ar UN e zodi accept goilleyó héndilla Amerika hókumotor torfóttu muúntu aidde cóñçor mazé héndilla accept gorá no hoi no fare buli héndilla UN or torfóttun héndilla sinta de perecani zahér gorí de héndilla yó dahá zar. Baradar bái, enar sáte hás gorí enar Amerika hókumotor torfóttun héndilla Donald Trumpor torfóttun UN or mazé ziba meeting solle de asé, bodda gorí ziba héndilla UNHCR só, UN só meeting gorí ziba mazé hás gorí enar Palestin ar de Gazar ar Israelor babote héndilla 40,000 or uore foijjonto manúic ókkolore mari felaiyé, aró lak lak manúic ókkol gali goijjé, ar manúic ókkol atten siri goijjé, héndilla manúic ókkol beci asé. Ehóno time ot ar kessú olfo zaga baki asé, ziín mazé din bodin Gazar mazé Israelor torfóttu hámla gorí din bodin manúic ókkol mare de, iínor babote hás gorí enar Amerikaye furafuri power estemal gorí de, iínore bon goríballa buli héndilla UN or torfóttun kucíc gorí zaileyó, lekin Amerika hókumotor torfóttun héndilla inkar goijjé de dahá zar. Zodi héndilla 20-22 cán dece foijjonto zodi Gazalla matileyó, lekin Amerikar torfóttu maitté de no, Amerikaye bos nizam mari táke ene hás gorí enar aró héndilla Israelore bol ókkol dedde, héndilla buli ene hás gorí UN or torfóttu beci sinta de perecani zahér goijjé de héndilla yó dahá zar. Baradar bái, enar sáte hás gorí ene UN or torfóttu muúntu héndilla olfo time or mazé héndilla joldittú joldi ham ókkol gorí zaibo buli hoiyé. Ar Israele ze hámla ókkol gorér, iínore no goríballa buli ene, joldittú joldi bon goríballa buli ene, iínore hás gorí ene UN or torfóttu kucíc gorí zaibo buli ene héndilla UN or zimmadaror torfóttu elan goijjé de héndilla yó dahá zar. Baradar bái, enar sáte hás gorí enar Bormar bútore ze ekkán Soppio town asé, Soppio town or mazé hás gorí ene héndilla military loi Mok bagi loi tará tará maramari óiye de time iínor mazé hás gorí ene héndilla military ókkol kessú ziyata dóri felaiyé de, ar kessú mori giyói, aró honó time or mazé din bodin héndilla Mok bagir torfóttu hámla gorí de iínor babote hás gorí enar héndilla Mok bagi duiyán foijjonto gáñthi ókkolore kobza gorí faijjé buli héndilla Mok bagir torfóttun elan goijjé dahá zar. Aró sáte sáte asté asté military héndilla Soppio town ar Sotto hoódde hín ar hás gorí ene héndilla Aikka foto eri diyéna asté asté military torfóttun héndilla zaga ókkol eri diyéna Mok bagire gosái diyéna Arkanore gosái diyéna zaibo diyéna ankorib dahá zar buli héndilla Rohingyar torfóttu sinta de perecanir sáte zahér gorí de honó dahá zar. Ehóno time or mazé ziín Mok bagiye zaga military diyéna zargói de asé, zaga hín amar Rohingya asé de, iínore de Mok bagiye zulum gorér. Ar ziín Mok military átor mazé raikké de asé, iínor mazé de Rohingya koum ókkolore óder beci zulum gorér, din bodin héndilla hátiyar dórai dórai Mok bagi loi mukabela goríballa kucíc gorér. Ar Mok bagiye Rohingya koum ókkolore hátiyar dórai ene military loi mukabela goríballa kucíc gorér de héndilla yó dahá zar. Baro sorote dunor torfóttun héndilla larái gorí buli hoóne Rohingya koum ókkolore furai felaballa tarár torfóttun furafuri politic or de kucíc gorér de héndilla yó dahá zar. Baradar bái, aijja añára hóbor óile dóro no fadile video beci beci gorí share goríba, taki añára Arakan Salvation Army, ARSA r sáñti bái uggwá cóhid óiye de, ibálla beggúne dua goríba buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad.